ah thawngṭha chimnak caan ṭha ka hmuh caah kun i lawm tuk. Bawipa min ka thangṭhat. Mathai 24 ah khan kan hmuhmi cu caan donghnak lai ah rai le ral a chuak lai. Peng khat le peng khat an i doh lai i ram khat le ram khat an i doh lai. Mangṭam a tlung lai, li aa hnin lai tiah Mathai 24 chungah kan hmuh i rai te pawl, ral te pawl hi Baibal cu chung lawngah kan hmuh te rua lai tiah kan rak ruah na tein kan rel lawng si loin nini kanmah chan hrimhrim ah hin rai a chuak i nan theih bantukin COVID ruangah len zong kan i leng kho ti hna lo i a nunnak a liammi zong an tam tuk. Cu lawng si loin kan ram hrimhrim i a dai tuk timi ah Malaysia hmanh ah an ram a dai ko. Chin pawl cu lak ding an si ti lo, tlunter awk an si ti an ti cangmi. Nini caan ah cun kan khua, kan ram ah um awk a ṭha ti lo i heh tiah ralzaam in kan um hna. Baibal cu chungah kan hmuhmi hna hi nini caan ah a tak in kan hun ton cuahmah. Hi lio caan ah hin atu lio ah a linsa ngaimi cu Turkey ram, Syrian le Turkey ram i li aa hninmi kha a si. E media lei kha nan hun ka bawm kho hnga ma? E li aa hninmi hi 7.8 tha a ummi a si i tampi a rawk. Nizan tiang khan minung thong 20 le thong nga an nunnak a liam i thong 80 hi zei kan ti lai, hliamhma an pu i ninga tu zingka ma si kha hun zoh kha ninga chung a chungah um i an hun chuah khawhmi um i a cheukhat cu an nung, a cheukhat cu an nunnak kha an pe kho ti lo ti bantuk zong kha an um i thawngpang chia lawng te kan theih. He tiah zeitin in dah kan bawmh hna lai kan ti. Atu nai zong kan fanu Asui nih medical lei in zeitin dah bawmh an herh tinak kha a kan chim i i bawmh awk a tam tuk he te kan bawmh cio hna. Atu Turkey lei zongah bawmh dingah Australia, New South Wales lei in vei ke fire lei maw mai rian a ṭuanmi specialist an ti, mah 72 hi bawmh dingah an i thawh. Zeitindah an nun nak dingah zeitindah kan bawmh khawh hna lai timi volunteer kha an kal ve. Ramkip in an kal i a ramkip kong cu ka chim ti lai lo i hi bantuk lio caan zeitindah mi an nunnak ding kan bawmh hna lai, zeitindah zeiti tal dah kan ṭhahnem ve lai ti thla kan cam i tangka kan thawh lio caan ah ni ni caan ah hin nu le va ṭhen hi a tam chin lengmang. Kan thi lai ma kan nung lai ti lio ah chungkhur khar aa dawi mah ten aa ummi aa ṭhenmi kan tam chin lengmang. A hlan home visit kan kal i pastor cu home visit kan kal ti khin e ka ṭa e a nupi nih hlan nei cang an ten pa dang a duh tak i hei ti bantuk zeidang zeidang hi thla kan cam tawn i mi ca dara thla kan cam kan ti nain ini caan ah hin Australia ram chung zong hi a kan den thluahmah i thawngpang hi kei ka thei lo tuk i a hnu ah khan a dangdang ka hun theihmi cu ti tu le fa, grandson, granddaughter, tu fa a ngei cangmi zong an i ṭhen. Ngaknu tlangval lio aa duh cukmak mi zong fa pakhat an ngeih an i ṭhen. Khuaruahhar ngai si. Mi an i ṭhen kan hlan lio kan Khrihfabu chung i mi an pakhat nih an rak i ṭhen lio hin ka lung ṭha lo tuk. Keimah kaa phrung, keimah santlai lo ah kaa chia. Ni ni caan zong ah hin hi bantuk an tam chin lengmang tikah hin ah Pathian nih a ka fialmi rian hi ka tlolh ko dara maw ti bantuk hin kaa ruah. A ruang cu keimah hi nu le pa aa ṭhenmi fa ka si. An ka dawt tukmi ka si ko na tein Pathian ka ngalh hlan, ka upat hlan tak hin thinlung nomh lonak kha kan rak ngei lengmang ve. Mah ca cun. Nu le va ṭhen hi a ṭha lo timi hi ka cawnpiak hrim lai timi thinlung i ka rak i seh chih. MDiv ka kai lio i hin The Need for Preventing Divorce timi thesis hi ka ṭial. Ka ṭial ka hrawng cu he tein thawngṭha ka chimnak ke ah chim ka hmang i ka nu hawile nih nu bawi hi nu le va ṭhennak kong rumro a chim i mi hi ṭha tein chim tuah an ti. Ka nu nih tam tuk in chim ti hlah a ka ti. Ka nu nangmah cu na nu le pa nih ṭhen lo na theih lo in cu keimah cu ka nu le nanmah cu keimah cu nangmah le ka pa nan i ṭhen i ka theih hen cu a cu ka chim ko lai ka rak ti. Ka rak hngal ngai mi cu hlan ah hin na kha si ni ni caan ah a tlam a tling lo tuk lai ko na tein zeiti tal hi kan ral a simi kan theih a si ahcun nu le va ṭhen hi tlawmpal te tal kan kham deuh hnga ma, kan kham kan kham kho deuh hnga timi ruahchannak te he nu le va ṭhen lo dingin zeidah zeitindah kan kham hna lai timi hi i ruat ṭi hna usih timi hi ni ni caan ah sawm kan duh hna. Ngaknu tlangval zong hi nu le va i ṭhen lonak ding hin ni ni caan han zeidah kaa timhtuah lai, kaa ralrin lai timi zong hi a biapi tuk ṭha tein na ngeih ding ah kan sawm hna. Nutung patung zong a ho paoh aa pehtlai dimi si keimah zong timi kha ka hun in sawm duhnak hna kha si. Vawlei cungah hin nu le va aa ṭhen tam biknak ram khoika dah si nan thei ma? Khoika dah si lai ti nan ruah? Ha? USA te si a ṭha. USA bakin ka ruah ve. Kanmah cun kan tei. I a tam biknak hi te amin khi a chim zong ka thiam lo i Maldives timi ram si. 5.5 mu pa 1000 chungah mu makha si. Anmah hi Islam Muslim an si. Cun Guam kan theih tukmi Laimi tampi an rak phaknak hi 4.3 an si. RC an si. Cun Russia hi pathumnak ah lei i zei kan ti lai 3.9 an si. Annih hi Orthodox an si. Mi hi vawlei cung a dang cu chim ti lai lo mu. Makha kha si. I cun upa upa deuh nui i aa ṭhi ummi hi an i ṭhit um hi a sau deuh an ti. An i ṭhen lo deuh an ti. No lio i a no tuk i aa ṭhi ummi hi an i ṭhen a tam deuh an ti. I ni ni caan ah ka chimmi hi tlawmpal te lawng kha a si lai i ti chap nan duhmi te kha mah zong kha hmailei ka chim ve te law nan theihmi te kha mu kan si khawh cun cauk zong ah kan ṭial ṭhan te lai i. I ka hin thawngpang ṭha pakhat cu same sex marriage hi a ṭum ngai in te 2018 2020 tiang an mei hin te bak hin a ṭum. Cucu thla kan camnak Pathian nih a kan leh si lai. Thla cam chin hna usih law same sex marriage zong um ti lo nak kha mu. O zum lo tu hna pawl kha an hei si ko hna i. Makha a si. I Australia hin 2019 le 2020 ah hin aa ṭhenmi hi an i zat an ti 1.9. Oh, atu nai zawn kha ka hun philh sual i 2022 November thla ni hlei ngai i research an chuahmi ah khan USA hi 2.5 an si. Tunai siama yang te chim. I kan ni hi 1.9 kan si. An kan tei. USA nih an kan tei ko lai. Thawngpang kan theih lengmang ko cu mu. Kha si. I ṭhitum hi 2019 le 20 hi aa khat i aa khat te si mu. Ma cun aa ṭhenmi hi aa khat i ṭhitumnak hi a zor an ti. 2020 khin 4.5 an i um i 2020 ah khan 3.1 lawng kha an i um ti si mu anmah minung base khan mah kha kha si. I ma cu tlawmpal te thawngpang kha ka hei chim duhmi hna kha si. Nan nih ta zeitin nan ruah nu le va ṭhen hi a ṭha ma? Nu le va ṭhen hi a ṭha ko ah a cheukhat ca cun timi kan kan kut thliar ta si. A cheukhat ahcun ti a cheukhat ca cu a ṭha ko e an ti. A cheukhat ahcun a ṭha lo timi zong an um ve mu. A cheukhat a. a cheukhat ca cun a ṭha ko an ti. Mah bia va le nupi velh hmang tuk mi si lai cu. Kan hawinu zong hi an pa nih or dih lengmang i lungre thei tuk sining hi. Mah cu a dih ve lengmang cu a thi a ti kan phang i ti zei ti awk ṭha la an i ṭhen ko cu. An i duh lo sala an i duh tuk ko or dih hmang lengmang an i ṭhen. Mah kha mah bantuk kha mah bantuk mah bantuk kha mu a cheukhat ca cun ṭhen hi a rak ṭha ko timi hi 36 percent an si. Cun a a ṭha bak lo timi hi 29 percent an si mu mi nih kha research an tuahnak ah a ṭha ko timi 15 an si ve i ṭhit um hrim hi a ṭha lo tiah a dohmi 12 percent an si ve i a dang hi 6.2 percent an si. I midang nih an ruahnak kha cu va um ko selaw kan nih zumtu ca cun mu kan nih cu zumtu kan si ca khan Pathian nih tah ṭhitum i ṭhen hi a duh ma timi kha a biapi ngai. I Mathai thawngṭha thawngṭha dal nganak relnak 31 in 32 ka rel lai. Mathai thawngṭha dal nganak 31 in 32. Nupi maknak kong Nupi maknak kong mihi Mathai Mathai hleikua zong um rih Mark ngan pahra zong ah um i Luka thawngṭha 16 zong ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a chimmi a um. E dangdang cu kan rel te lo ka te ka rak rel lai. Ahohmanh nih a nupi kha a mak ahcun maknak ca kha pe seh tiah ti a si fawn. Sihmanhsehlaw kei nih cun hitin ka ti, mipa nih a nupi kha zumh awk tlak loin a um ti ṭung lo i a mak ahcun a nupi kha va a ngeih tikah va cungin pa a duhter a si. Cucaah mipa kha a sual. Cun amah a rak ṭhitu zong kha a sual ve ṭhiamṭhiam. Ti Cathiang thluachuah kan pek piaktu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. I ka hin zumh awk tlak lo a ti duhmi cu a nupi kha padang aa duh cun a va kha nupi dang aa duh si cun kha bantuk dah ti lo cu ti kha a ti duhnak kha a si. I Malakhi dal hnihnak relnak 16 ah khin kan nih lai holh cun ti ka rel ti lai lo rak rel u maw zei ka ti kha Malakhi dal hnihnak relnak 16 ah i vai ah khan Mirang ca pakhat ah cun zeitin ti cun Pathian nih ti I hate divorce a ti. Nu le pa ṭhen kha te zeiti ka huat a ti. Saya Rual Uk nih a lehmi zong khan nupi mak hi ka huat timi um huat timi kha mu ka huat a ti. Mirang zong I hate divorce a ti. I a fawinak cun Pathian nih ka huat a ti. Bawi Jesuh Khrih zong nih sual a si a ti. Cun Paul cakuat zong ah a duh lo. I hihi kan thei sual lai lo ti ka phang. Cun kan i ralrin cio ding hi a herh tuk. Kannih cu zeitindah Pathian nih a ti timi hi a biapi tukmi a si. Nu le va i ṭhen a si tikah hin lungthin aa ṭhen. Cun te huatnak kha ra cang kan i ṭhen cang i thinlung a kuaiter. Thinlung a kuai. Aa ṭhenmi nu le aa ṭhenmi pa lawng kha a kuai tinak si lo. Chungkhat zong a kuai. A dawmi paohpaoh a kuai. Hlan lio i a rak i daw tukmi kap hnih chungkhar zong kha kan kuai. Tikhan lungthin a kuai. Chungkhar sinak kha a hrawh. Fale sining zong a rawk. Hmailei caah khan a fiang ti lo. Thinphannak kha a ra cang. A hlei in kum ruk in kum 12 karlak hi fale, fale mah ṭhi hi a fak bik an ti. Thinlung a zaw, straight, an straight tikah khan lufah an nei, pawfah an nei. An ziaza a rawk. Thesis ka ṭial lio ah hin Lai pawl interview ka rak tuah hna. Mah hin pakhat nih a timi cu kan fa upa bik hi iodine dat a bau te. Makha nu le pa kan i ṭhen tikah nu le va kan i ṭhen tikah ṭha te a si kha pung hman in a ding ti lo i kan fa hi a dam ding zat in a dam ti lo e ti. A ṭhan ding zong a ṭhang lo ee ti. Cun ngandamnak lei zong a ṭhih kheih hna. Zeidah a ṭhih rih hna kan ti si cun an ziaza a rawk ti. Mah interview ka tuahmi nih mu. A nu sin a kal tikah a nu nih rak chim tikah pa sin a tlik, pa sin rat tikah nu sin a tlik, an ziaza zong kha a ṭha ti lo ee a ti. I hika lei contact cu a dan zong a va dang lai mu. An lung awṭawm ti si. Cawnnak lei pakhat interview ka tuahmi cu a ka timi cu biaknak lei ah hin cu ne ti kannih cu kan auntie hi ka nu u hi pastor a si tikah hin Pathian bia a kan cawnpiak lengmang i Pathian bia tein kan ṭhang i ka zeihmanh poi lo te. Education zong hi ka nu nih ṭha tein a kan cawm khawh i ka piah tana lo te. Ka piah tana mi cu university ka kai i a sawng a ka um i ka hawile an pale nih an rak len hna tik i kei lengtu pa ka neih lomi kha kaa fah sak tuk te. I nu le pa nih thihtakmi fale nak khi nu le pa a nung i aa ṭhenmi fale hi a fak deuh an ti. Pakhat pa nu le pa aa ṭhenmi interview ka tuahmi cun a chim zong ka chim bal. Pathian hi hringtu na pa bantukin na ruah lai tiah an ka ti i ruah awk bak hi ka vai ka thei lo. Hringtu ka pa bantuk ngaite a si si cun biak awk a tlak lo Pathian a si te. Zei ruangah ti cun te ka chuah hlan ka nu le ka pa nih ṭhen te. An i ṭhen i zei ruangah kan ti si cun a pa kha Cawng sia si khuadang ah khuate a um hau anih kha khuapi ah a nu nih umpi hna. Khuate a va umnak ah khan nupi dang a va ngei. A nupi thar le a nupi thar sin i a hrinmi a fale lawng kha a dawt hna tikah khan te maw a fahnak kha tampi a ka chimh. Ar ka zua i a zuatu cu keimah ka si, a re theimi cu keimah ka si i ar kan thah tikah ka sakhua vialte an ei dih te. Kei cu an duh lo bikmi kha ka ei tawn e te. Tampi a ṭhanchonak ah te hna hnawhnak kong kha tampi a ka chimh. I vai fale ca lawng hin a zaw lo. Nu nu le va ca zong hin a zaw. I ṭhen hlan in cun ṭhen hi a fawi te lai te kan ruah nan. I ṭhen taktak tikah hin hna rak hnok tuk. Mu. E ni ni caan ah aa ṭhen cangmi zong kan tampi lai. Ṭhennak khua khang zong kan um kho. I ka tu ka chim duhmi cu i ṭhen lonak ding ca khan an bawmtu hna si hnga maw ka ti. Keimah hi kan pa he kan rak i ṭhen bal ve, thlariat kan i ṭhen. Thlariat nu kei cu thla ṭha ten ka cam. Amah zong ka ti kan dawt lo ca si lo hi. Zu na din tuk ca hi si hi. Kei keimah le ka fale nakin zu na duh deuh cu ta. Keimah le zu nakin keimah le ka fa na, na kan dawt deuh ni khat ah cun kan um ṭi ṭhan te lai ka ti. A zu aa phiat kan um ṭi tak. Kan pa he kan i ṭhen. Ka ṭap bak ve, ka khuk kaa bil, Bawipa ka ngaithiam. Keimah ka sual tuk, ka sualnak vialte na ka ngaihthiam dih nain tiin zu ding tuk ke um ṭi awk ṭha ti lo. A nunzia tu rak remh ko Bawipa ka ti thla ka cam. Bawipa nih ka thlacamnak a ka leh, Bawipa min thangṭhat um ko seh. Amah ka dawt ca khan si. Ka ngaihthiam lengmang ahcun a zudin kha aa ṭhit ti lo ding ca khan si. Thlariat kan i ṭhen i ṭha tein kan i um ṭhan. E, a thih tiang kan i um. Ni ni caan ah ka chim duhmi cu aa ṭhenmi zong i um ṭhan khawh si ko timi te kha thazaang pek kan duh hna. Keimah hi nu le pa aa ṭhenmi fa ka si ca hin zeitik hmanh ah ka va he kan i ṭhen lai lo timi ka si. Ka va hi zei bantuk a si zong inn khat tak kan um ko lai. A duh le ngaknu dang ngei silo kei zong tlangval dang ngei ve ko ning. Ti tamu au ma ne me. Kan fale an ṭin tik paoh ka nu le ka pa ti awk hi um peng ko sih timi thinlung a rak ngeimi ka si. Keimah le ka khan sa chiat in mu. Ma kha a rak si. E cucaah cun keimah hrimhrim nih khan te maka kha the need for preventing divorce timi nu le va ṭhen kham a herhnak kong timi thesit kha a research ka rak tuah ve mi kha a si. I ni ni caan ah hin zei ruang dah ṭhen a si timi hi tling lo ngai in a si khawh tawk te kan neih chungah hin ka hun chim lai i atu a hun tarmi khi a fian le fian lo cu ka thei lo i atu 2021 22 hrawng hrang i research an tuahmi le hlan lio 2000 lio i research ka rak tuahmi hi aa thlau lem lo. E a khong sin a topic le a vei tu hi aa dang i si e an ke a rak si rih ko timi te kha date a auh lo timi te kha chim ka duhnak kha si. E zei ruang ah dah ṭhennak kong a ruang i chim ka duh ka ti si cun minung cu kan zawtnak kan zaw ti kan rak i hngalh lo karlak ah khin kan rak luan. Abani bia cancer ka si ti i thei a si ahcun cancer hi Australia na cu a dam fawi te. Atu Pathian zaangfahnak uki zong cancer stage 3 si Pathian nih a dam ka ten tha ten tu a dam kan i lawm tuk. Kan pa belte kha cu aa thei ve lo i sekhan hmanh tha ten piah duh lo i aa piah tikah cun specialist in kan kal lai kan ti tikah cun stage 4 si a luan dih. Mah ca cun kan umtuning hi kan zawm ah kan dam timi i check khi a hau ngai. Kan ziaza kan i remh zong kha a biapi tuk. Stage 1, 2, 3 kha cu dam fawi te, 4 khan cu a dam kho ti lo. Ta khan ni ni caan ah a nuam ngai i kan ruahmi tete kha ṭhennak ah makha vai a fawite timi kan i theih cio si cun kan i ralring cio lai ti ka ruah caah siaherhnak he khun chimmi hnikmi kha si. Covid zong khi a lang kho lo i Covid an ngei ti hun theih le Covid rungrul khi hmu selaw hohmanh zawtnak kan nei kho lai lo. Kan thei lo tikah kan i chawnh nai te. Covid kan si cang timi positive piah cun kan chuak ti lo, mi zong nih an kan tong ti lo, mi zong kan chawnh kho ti lo. Ti khan si ca khan khun chim lai. I ka a cheukhat khi ka lei khin zei kan ti lai. A cheukhat nih reason khi panga hmumi an um, khattelei khi khala tampi ummi khi ani khi chet riat an hmuh, khattelei khi chet nga an ti. Kei hi a tlangpi in pali si, ngan ten pahnih hi tam nawn in si ka hun chim lai. A fawi bik ah nu le va ṭhen a ruang bik kan fale nih nupi va ngei rih lomi nih nan i ralrin ding cu zeidah si kan ti si cun pakhatnak cu biaknak i khah lo hi si. I nu le va aa ṭhenmi research an tuah hna tikah hin biaknak a ngei le ngei lo ah hin biaknak a ngei lomi hi aa ṭhenmi an tam deuh an ti. Biaknak a ngei lo hi aa ṭhenmi an tam, biaknak a ngeimi hi aa zei kan ti, biaknak a ngei lo hi aa ṭhenmi an tam deuh. Cun Khrihfa hin aa pum le pum lo hin pum pumh lomi hi aa ṭhenmi an tam deuh an ti. Cucaah cun ka hin vei nu le va ṭhen a duh lo paoh cu rak i pum lengmang u tinak si. Maw research a hmumi nih mah kha vial selaw binak ahcun mixed marriage an ti. Mixed marriage cu nan thei ko lai. Miphun pakhat le pakhat i cawh i ṭhit, zumhnak i cawh, cun culture nunphung aa cawh i aa ṭhi ummi kha hihi 100 ah 100 zei kan ti lai an i ṭhen tinak si lo mu. A kong kan theih si kan ralring cio kho lai tinak ah ka chimmi si. Hi mah bantuk pawl kha aa ṭhenmi zong kha a ruang si. A ruang kan theih sin a ruang kha kan hrial lai cu. Kan si cang a si le kan i ṭhen lonak dingah zei si ṭha tein kan i pumh hau, Bible ca kan rel hau, thla kan cam hau cu si lo ma? Mah kha si. I sinak, sinak hi ka hun chim lai, sinak hi a tam. I chet-hra a um i family problem an ti mu. I pakhatnak cun role conflict an ti. Zeidah si kan ti cu nang rian kei rian timi khi rian kong ah khin makha ani fatin te piah tana ti khi ṭhen khawh sin te. Abani bia ah sasawh mu pa pawl thin hung hrim hlau. A cheukhat pa pawl hi pakan tawl zong an duh lo men um. Rawl chuan zong duh lo men um. An nupi le an zawi i mah khan pa nih thinlung zei si nu nih pakan tawl ding, nu nih rawl chuan ding, nu nih thil suk ding timi kha a thinlung ah aa ṭhanpi tikah a nupi zeitluk zawt zong ah khan tuah a duh ve ti lo tikah khan a nupi kha a ing kho ve ti lo ti bantuk kha mu mah kha kha si mah bantuk kha zei kan ti lai rian kong ah khan mah kha cu upama lawng si mah bantuk ruang zong khan i ṭhen a si e ti si. Nu le va kha hmun khat te pawcawmnak rian seiyung ah an ṭuan ṭi. Hika lei contact kan chim cun hun ṭuan ṭi cio cio si, bat cio cio si. Inn hun phan ah pa pawl bawlung chuih ka zoh, tennis kan zoh hei ti le ngasio kan kal hei ti. Nu kha rak ṭi ni thil i chia i he te rawl chuan he inn tle he then dih va le nih inn rian pakhat hmanh bawmh lo hei ti bantuk kha ani sau ahcun mah i sik lengmang a hnu bik ahcun i ṭhennak a si. Aho nu va hmanh hi i huat cian aa um min um lo. Nu le va hi i duh cukmak in i um cio dong te si. Sinain tein kha bantuk rian zong rian kong ah khan i ṭhen khawh si timi te kha chim ka duh. Mah cun rian kha ṭha tein dawtnak he i bawmh cio kha a ṭha bikmi si. Mah dih hnu ah cu zei a si kan ti cun innchungkhar khar kha interest ngeih lo, sei-un sa lo, dawt lo, va ka nei cang, nupi ka nei cang, fa ka nei cang timi thinlung ngeih lo. Te zu duh buah in din, innchungkhar khar ruah ti lo, zu din ka ti ti khin pa lawng si lo cu cheukhat nu zun ding cu nu zu din hrimhrim cu a mak tuk. Mah kha nu zu ding zong an um. Mah kha kha innchungkhar kha zeitindah ka va ca, ka fale ca, ka nupi ca zeitindah tangka ka khon lai, dawh deuh in um lai, nuam deuh rawl ka chuan lai timi tuak ti lo. Zun ding an duh paoh khan an um i inn rian kha zeihmanh an rel ti lo. Kan i Khrihfabu hrim cu pa pawl an fel tuk, nu zong an fel tuk. Piahtana hrim lai lo te ka zumh. Ngan inn zong thiang tuk na hi mu. I makha cu kai ka hmuh ve mi ti kha si. Cun pathumnak ah piahtana ngaimi cu zei si zudinnak le lawng ka sa. Mah hi nih hin phaisa kan khon cang lai dara tiah zu rak dinnak dih. Phaisa kan ngei cang lai dara tiah casino rak ṭhuat dih. Inn cawk khawh ti lo. E inn kan caw cang lai, mah tik mah thla cun mah kum ah cun tiah nupi le nih va le nih ṭha tein khon a thli tein lawng ka sa rak tuah dih. Zu dinnak in lawng ka sa hi a mak deuh cu. An in len lo zong lo dih. Ṭihnung taktak. Mah ruang zong hin ṭhen khawh si. Cu ahcun lawng ka sa hmangmi na nu ahcun stop tuah ti hlah. Cun ngaknu tlangval hna nan darling hoi na kha lawng ka sa tuah hmangmi na si ahcun naih tuk ti hlah. Thla cam. Ma cun zeidah siri kan ti a biapi lo tukmi bia i al lengmang. Atu nai te ah siamai yang te zong nih a kan chim tawn kha CE cawnpiaktu a rak rami nan fale te kan fale te kha hun ti na te kan nu la kan pa nih si tuk hei te le sakalama kha an si tuk um awk kan thei lo kan mah le kan mah suicide khat pakhat ka tuah tuah kan duh inn ah kan um duh lo te bantuk khi zei dah si herh lo tuk ah heh te i al lengmang khi si ko cu bia i al lengmang. Bia i alnak kha a hme te nan rel lai, a ngan chin lengmang no cu i ṭhuat cio cang. Kan bia kha puam chin lengmang. Salamai. Mah tikah cun zei si a donghnak cu i ṭhen cang. Maw i ṭhen cang. Mah kha cun lungretheih herh lo lungretheihnak chuahpi lengmang kha mu. Cun panganak cu zei si ti cun paisa maw paisa financial maw phaisa lei piahtana zong hi makha si. Caan caan ah khin Kawl sakapung ah pakhat um khi a chishi in te dawtnak ma sun te salama thlam chung te zong ah a nuam ko an ti. Sinan ten practical ah cu salo an ti. Thlam chungah hun um ah khin mani um lo sun dawtnak vialte khi window thlalong kan an zuang din te. Makha an i ṭhen colh ti si. Ma cun phaisa zong a rak pipi tuk i nupi ṭhit lai le va ngaih lai zong ah hin dawtnak le lawng kha tuak hlah u, phaisa ṭha tein tlamtling ma ti zong kha i ruah hau i nutung patung zong kha tangka kong ah hin zeidah a piah tana hoi ti cun a cheukhat cu ti bank card khi nu le va aa thei min um makha a ṭha tuk. Tangka hi nu le va ṭha tein i theih i kha a ṭha. Hi cun nu le va cu pum khat si cu. Piahtana deuhmi hi zeidah si ti cun nu le va an i theihter lomi bak si. Mi khi a fak ngai dawkaw. Nu le va pum khat bak si zeizong vialte aa thei dihmi dawtnak zong a thuk bik a sang bikmi simi bank khat theihter lo cu hrokhrawl bak khi sang cu. Saloma a thli tein zeidik tuah duh si ko cang cu. Mah kha si mah cun bank khat aa hrawm lomi nan um sual cun i rak i hrawm cang u. Mah kha piahtana kha a tam taktak. Cun nu le va i ṭhennak dingah a chuakmi hi paruknak ah a tawinak in chim ko ning law hmunkhat te um, um lo zong hi ṭhen a fawi te an ti. Dangdang. Atu nai ka hawipa kha amah cu myopo an um a nu le a u le pawl sinan te a pa kha Cawngsia khuate va ṭuan ti khan nupi dang a va ngei mu mah bantuk kha si. Mah cucun nu le va kha a hlatpi dang pi um kha a ṭha lo ee ti si. Mah hnu ah cun zeidah a si hoi kan ti si cun pasarihnak ah hin ah zok ten ka chim hau. Pasarihnak ah hin zeidah si kan ti si cun chungkhar i dawt piak lo, hawi le i dawt piak lo zong hi a donghnak ah cun i ṭhennak si. Na cun va na ngeih cang, nupi na ngeih cang a si ahcun na dawt hna hau, ṭha tein na chawnh hna hau. Ngaknu tlangval zong kha na tlangval na ngaknu lawng kha na dawt ding si lo. An chungkhat vialte kha na dawt hna ding le na chawnhbiak hna ding kha a biapi tukmi si. Cun pariatnak ah khan zeidah si ṭhan rih hoi kan ti si tun. Mah ti kan ti ti khan chungkhat pawl kha kan lor tuk sual lai. Chungkhar nih influence tuk zong hi i ṭhennak sin ti. Nu lei zong kha macun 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 tuan nan pa macun na ti lai ti lang tein na fanu kha na khaih lengmang ahcun mah zong kha i ṭhennak si. Na fapa zong kha na uk tuk i ahcun mah zong kha piahtana si. Mah cun nu le va an i um cang ahcun nan te inn dang te an mah tein um i ma cu kan tia thin hung mi nan um sual lai. Dang te um i nu khi chungkhar kha i thlak tuk lo ma kha tha ti si i dawt cio ka mu nan i dawt khawh cun tha ko eh family dihlak te um zong kha a tha ko mu hi cu kan ti hna kha 100% aman mi la 100% aman mi cu Pathian biatak lawng a si natin na mah nih rak ruat ko u kei cu mi hi hi zapi tam deuh an i ṭhennak a reason te kha ka chimmi te kha a si ko mu. I kum aa thlau tukmi zong hi i ṭhennak si ee an ti. Cun a donghnak ah dawtnak taktak um lo i aa ṭhi ummi hi mah hi i ṭhen fawi tuk ti si. Dawtnak taktak a um ahcun zei si i ngaihthiam a si. Dawtnak ahcun thlachiat a ruat i zawnruahnak a ngei timi khi nan theih dih salama Korin kuat khat dal hlei thum ta mah vialte hun um ti khan i ngaihthiamnak kha a si tikah khan zei kan ti lai thin minung cu normal a simi cu kan thin hung kho na i normal a si lomi lawng kha thinhun lo si an thinhun zongah dawtnak tak ma cun i ngaihthiam kha si ti si mu i a donghnak bik a chet te ka hun chim ta lai dinak sexual problem an ti i ka zawn ah hin chim ka duhmi zei le si ti cu ngaknu tlangval hi nan i ṭhit um hlan hrimhrim ah hin nan ngaknu nan tlangval he nan i ṭi hrim lai lo an ti mu mah kha a i ṭimi kha an ti a i ṭimi le a i ṭi lomi ah hin a it bal a it ṭi lomi hi married hnu lawng itmi hi family happy family an si deuh an ti e zei si kan ti si cun a caan caan khin fa ngeih na lawng khi problem ah kan ruah a rak si lo fa ngeih khi cu an i chuah sual cang i Pathian le ni mernak zong si kho fa zong an ngei i aa rel i sinain tein ma nupi ṭhit hlan i aa ṭhi ummi ti makhi zeidah mah kha aa ṭhi um hlan ah te a le tukmi pawl a fim ngai cangmi pawl khi thilri an hmang cang si an hmang cang mah kha i ṭi lengmang nak khan fan poi ti lo mah kha mi nih an kan thei lo tiah an ruah asinain mah kha zeidah si a problem tukmi cu an ti an an kha an ngaknu an tlangval he zong an i um tikah an i ṭhit um tikah khan mah kha zeidah si ti cu married hlan ah mah kha an rak tuah tikah khan mah kha married hnu ah khan married timi kha an respect ti lo an upat ti lo i nupi va an nei hnu zong ah khan ma khan ti ciaka cit an hmang ti si nan thei ma ciaka cit cu ma kha si ma ca khan an nupi len um la va len um lo caan ṭha hnu ah khan nu dang pa dang he khan kha bantuk kha zei kan ti lai um kha an hmang tuk e an ti mah ca cun na nupi na, na tlangval na ngaknu kha na dawt taktak si cun nan i ṭhit um hlan ah khan lungwah i hrim hlah u. Nan ih si cun nan i ṭhitum hnu ah khan te a dang sinah an ih tak lai na cei sual lai. Mah ca khan ralring te a hau taktak mi si. Mah kha a lem cang hna an ti mu. Merit kha zeihmanh an rel ti lo an ti mu. Mah ca khan kha ralrin awk ngai si. Cu pahnihnak premarital pregnancy an ti. Nau pawi chung nau pawi chung zong kha ṭha lo tak. Nau pawi chung ruang ah khan a ṭha lai lo ti an i ṭhi um. An an i ṭhi um accident te hna an si nau an pawi sual an i ṭhi um mah kha pakhat mah an i daw hlei lo an ti. Mah tikah kha caan rau lo an i ṭhen ṭhiamṭhiam ti si. Oh, mah cun ralrin ngai hau mi kha a si. Ma cun premature marriage ti si. Kum tlin lo khi ṭha ten mature si hlan nutling patling si hlan i mah bantuk va ngeih te hna zong kha mah zong kha a ṭha lo ngaingai mi a si. Ani ruahnak khan cun ai a ka dawt ve ka dawt ve a za ko a kan i nuam tuk lai te khan an ruah i asinain te a taktak an in um ti khan zei ne mam cu note aa thim mi cu ṭhen kha a fawi tuk ee an ti. Nga cun tuan deuh ka chim cang kha kum upa deuh i ṭhitum hi ṭhen kha a um lo deuh timi kha a si. Macun palinak ah an timi cu zei si kan ti si cun zumhtlak loin um khika zong khi a pahnih te khin atu risa song ah khin a um ṭhiṭhiam. Zumhtlak loin um atu ka chimmi kha si. Va ngeih hnu ah nu dang sinah sual va ngeih salo pa dang sinah sual i pa zong kha nu dang sinah sual. America na research an tuah i 25% hi nupi in neih buin ngaknu an nei. Nu hi 15% hi van nei buin tlangval an nei ti si. Mah kha si ca khan atu nai number one ka chimmi kha mah kha ṭhit um hlan ah zeihmanh tuah lo kha a ṭha bik ee ti si. Cun panganak cu ai ṭhit um hnu zong ah khan te sexual selfishness an ti. Mah zawn lawng i ruahnak zong kha ṭhen a fawi te ti. Cu lawng si loin cun khi kan zei kan ti lai a donghnak bik ah i um hlan ah khan mah kha ṭhatlonak tete rak ton sual ruang zong ah khan mah kha kha piahtana zong kha a um ti si. I America nih an research mi ah hin nu le va i ṭhennak hin tam deuh hi 70% hi nu nih kan ṭhen a duhmi an si an ti. I a si ko lai zeilo nu le pa hi research an tuah hna i ngandamnak kongah pa pawl hi nupi a ṭhimi le va a ngeimi research an tuah hna i nupi a ṭhimi pa hi an dam deuh an ti nu nakin nu va a ngeimi an zaw deuh an ti. Single kha research an tuah hna i single ahcun pa kha an zaw deuh i nu kha single nu pawl kha an dam deuh an ti. A ruang cu nu nih pa kha conglam an si tikah khan nupi ngeimi pa pawl kha an i miak tuk i te thadam tein an um tikah khan rawl cian pek si zei paoh an hna ngam tuk i an dam an ti. Nu pawl kha cu an re thei ai ka va ca ti ka fa ca ti mah kha an lungre thei single mom kha vai an dam deuh an ti. Cun biak ṭha nu zong hi ka ti lengmang cu va lo kan um hi a nuam tak si ka ti tawn i. Tangka kong zong ah kanmah bu kanmah nawl zei paoh si i mah khakha si ca khan dawtmi le nau hna i kan caan zong mah vial siseh law Pathian nih an funtom mi hna nan si, bia aa kammi nan si, aa dawmi nan si. Nan thin a hun tuk zongah i ruat ṭhan u law hlan lio te nan rak i dawt tuknak kha, nan rak i helh lionak kha, nan rak i dawt tuknak te kha ruat ṭhan u law pakhat le pakhat Bawipa min tein i ngaithiam u. Pathian zong nih a duh lomi si, fale zong zuan ruat te khan te aho paoh kan pawngkam mi zong kha atu ka ti bantuk khan a ṭhentu si lo khan a si khawh chungin a funtomtu si hna usih law timi te kha nan sinah chim ka duhmi si. Bawipa sunparnak ah Bawipa nih kan chimmi thluachuahnak kan pek piak ko seh.